Loron di'ak maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in televizaun GMN. Ita hasoru malu fali iha loron ida-ne'e atu haklean ita-nia an liután ho liafuan murak, mensajen furak hosi Maromak. Mai ita rona hamutuk Evanjellu ne'ebé sei foti husi testu Evanjellu São Mateus nian. Iha tempu ne'ebá, Espíritu Santu lori Jesus ba rai-fuik maran atu demóniu babeur nia. Jesus halo jejún loron 40, kalan 40. Liu tiha nia hamlaha. Babeur-na'in hakbesik ba nia hodi dehan: Ó Maromak Oan sá, dehan ba fatuk hirak-ne'e atu sira nakfilak ba paun. Jesus dehan ba nia: Hakerek nanis ona, ema moris la'ós ho ai-han de'it, maibé ho liafuan sira hotu ne'ebé sai hosi Maromak futaribun. Demóniu lori nia bá tau iha templu tutun hodi dehan: Ó Maromak Oan sá, soe an to'ok ba kraik. Basá hakerek nanis ona, Maromak sei hanorin nia anju sira kona-ba ó, sira sei simu ó iha sira liman, keta halo ó-nia ain baku ba fatuk ruma. Jesus hatán dehan: Hakerek mós nanis ona, keta babeur ó-nia Na'i, ó-nia Maromak. Demóniu lori fali nia ba foho aas tebetebes ida, hatudu tiha reinu hotu-hotu mundu nian, hamutuk ho nia rikusoin, nia dehan: Ha'u fó buat sira-ne'e hotu ba ó, karik ó hakne'ak adora ha'u. Jesus hatán dehan: Sai hosi ne'e, Satanás, basá hakerek nanis, adora de'it ó-nia Na'i, ó-nia Maromak, ba nia mesak de'it mak ó hasa'e ó-nia hamulak. Nune'e demóniu husik tiha nia, anju sira mai kedas serbí Jesus. Maluk rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in televizaun GMN. Agora ita tama ona tempu Kuarezma. Ita hahú anu litúrjiku ida-ne'e ho Kuarta-feira Sinzas. Sinzas atu hatudu mai ita kona-ba limitasaun umana nian. Sinzas mós atu fó-hanoin ita katak ita mai husi rai no sei fila fali ba rai. Ita mós nu'udar ema kbiit-laek iha Maromak nia futar oin. Tanba ne'e, sinzas ka ahi-kdesa ne'ebé ita simu atu hatudu parte limitasaun umana nian. Hodi nune'e lori ita ba reflesaun ida katak atu bele hetan vida eternidade nian, ita só laran metin de'it ba iha Maromak. Kuarezma ne'ebé ita tama daudaun, ita sei hala'o iha loron 40 nia laran. Durante loron 40 nia laran, tempu no oportunidade mai ita atu ita reflete an. Tanba ne'e mak dala barak tempu Kuarezma ita hanaran retiru. Retiru katak ita hateke fila fali ba kotuk. Mais ou menus, saida mak ita liu tiha ona. Esperiénsia saida mak ita hala'o tiha ona durante tinan ida nia laran. Ita koko atu rekolla fila fali ita-nia esperiénsia da vida. Buat saida mak ita halo, buat saida mak ita hasoru ita-nia esperiénsia moris, ida-ne'e mak atu ita rekolla fila fali, atu ita haree fila fali saida mak soin ona iha Maromak nia futar oin, hodi hatudu katak ha'u Maromak nia oan, no saida mak halo ha'u seidauk soin iha Maromak nia futar oin, tanba ha'u-nia limitasaun umana sira ne'ebé mak dala barak halo ha'u izola iha sala nia laran. Belun doben sira, Kuarezma, xave ne'ebé ezije husi ita-nia an mak konverte an. Saida mak konverte an? Konverte an katak ita halo konversaun dialogál entre ha'u ho Maromak. Iha konversaun ida-ne'e, ha'u tenke konsidera ha'u-nia an. Ha'u tenke hatene ha'u-nia an katak ha'u ema sala-na'in. Konverte an mosu wainhira ita ho onestidade, ita ho umildade, no ita ho fiar ne'ebé kle'an ba Maromak katak ha'u fora husi Maromak folin-laek. Fora husi Maromak ha'u sei la vale buat ida. Tanba ne'e mak belun doben sira, tempu Kuarezma ne'ebé ita sei tama iha durante loron haat nulu nia laran, lori ita ba konversaun ida-ne'e. Konversaun ne'ebé halo ita bele sorumutu ho Maromak. Ita haree dala barak iha ita-nia esperiénsia prátika nian. Esperiénsia saida mak halo ita dook husi Maromak? Esperiénsia ne'ebé halo ita sempre no beibeik no dala barak dook husi Maromak mak primeiru ita-nia ego. Egoízmu ne'ebé mak dala barak fó importánsia ba ha'u-nia an de'it. Buat hotu-hotu ha'u de'it, ema seluk la iha. Ida-ne'e mak halo ita monu ba sala. Egoízmu katak karakter ego ne'ebé iha ita-nia an dala barak halo ita haluha ema seluk nia prezensa iha ita-nia moris. Ita sai arrogánsia. Ita sai ema ne'ebé loko an iha Maromak nia oin, tantu mós iha ita-nia maluk sira-nia oin. Segundu, ida ne'ebé halo ita dook husi Maromak mós, ita-nia arrogánsia ka foti an. Liafuan arrogánsia ka foti an sempre iha ema hotu-hotu nia an. Liafuan arrogánsia ida-ne'e halo ita izola ita-nia an hosi ema seluk, liuliu izola ita-nia an hosi Maromak. Halo ita konsentra ba iha ita-nia an de'it, ema seluk nia partisipasaun la iha. Pontu segundu mak la umildade ka la haraik an. Aspetu umildade ka haraik an nu'udar aspetu ida ne'ebé mak sempre besik ho ema. Maibé ita bele dehan katak liafuan umildade iha vida prátika nian dook tebetebes hosi ita-nia moris. Difisil ita atu umildade ka haraik an. Ita sempre foti ita-nia an. Ita sempre tau ita-nia an boot ka aas liu ema hotu-hotu. Ita sempre hatuur ita-nia an mak sai primeiru, sai ema ne'ebé númeru ba dahuluk nian. No iha tempu ne'ebá ema seluk la iha fatin iha ita-nia fuan. Iha aspetu lubuk ida tan ne'ebé mak halo ita dook husi Maromak. Aspetu ka hahalok sira-ne'e halo ita moris iha sala nia laran. Tanba ne'e belun doben sira, tempu Kuarezma, tempu ne'ebé lori ita atu bele sorumutu ho Maromak. Atu bele sorumutu ho Maromak nu'udar ema kristaun, ka nu'udar sarani, ka nu'udar ema fiar-na'in, saida mak ha'u tenke halo? Primeiru, loke ha'u-nia fuan ba Maromak. Dala barak iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian, difisil ita atu loke ita-nia fuan ba Maromak. Ita izola ita-nia an, ita taka ita-nia fuan. Ne'ebé halo ita dook husi Maromak. Maromak la iha fatin iha ita-nia fuan. Kuarezma momentu ne'ebé halo ita bele loke ita-nia fuan atu fó de'it ba Maromak, atu nune'e Maromak moris iha ita-nia fuan. Kuarezma mós halo ita besik ba Maromak. Belun doben sira, besik ho Maromak liuhusi maneira oinsá? Ho orasaun de'it? Orasaun la garantia. Sin, orasaun nu'udar dalan ida ne'ebé halo ita sorumutu ka besik ho Maromak, maibé orasaun de'it la garantia. Orasaun ita tenke pratika iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron nian. Orasaun ita tenke hatudu iha ita-nia partisipasaun iha ema seluk nia leet. Ita-nia orasaun sira mós ita tenke hatudu iha ita-nia asaun karidade sira. Ita-nia orasaun mós ita tenke hatudu iha ita-nia ospitalidade sira. Nune'e mós orasaun ita tenke hatudu iha ita-nia solidariedade sira. Tanba ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, Kuarezma ida-ne'e atu bele iha vantajen mai ita, atu lori transformasaun mai ita, mak uluk nanai fó fatin ba Maromak. Loke ita ida-idak nia fuan ba Maromak, atu Maromak kuda espíritu kompaixaun nian iha ita-nia an. Atu espíritu ida-ne'e mak hanorin ita bele haraik an iha Maromak nia oin, bele rekoñese ita-nia an katak ha'u ema sala-na'in, ema sala-na'in ida ne'ebé mak presiza Maromak nia tulun, atu Maromak ida-ne'e bele lori ita ba iha vida santidade nian. Kuarezma mós tempu ida ne'ebé halo ita atu hakbesik an ba ita-nia maluk sira. Dala barak ita preokupa liu ho nesesidade ka ho preokupasaun mundu ida-ne'e nian, ho ezijénsia umana nian, halo ita dook husi ema seluk. Halo ita difisil atu partisipa iha ema seluk nia leet. Kuarezma tempu mai ita atu hakbesik an ba ema seluk. Ita-nia hakbesik an ba Maromak, ita pratika ka ita atualiza liuhusi ita-nia partisipasaun iha ema seluk nia leet. Saida mak ita halo, saida mak ita hatudu, saida mak ita ko'alia, ida-ne'e mak ita-nia orasaun ne'ebé ita hala'o ba Maromak. Maluk doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, tempu Kuarezma mai ita koko atu lori ita-nia espasu ba besik tan ba Maromak. Liuhusi ita-nia konverte an, liuhusi ita-nia hakribi sala sira, liuhusi ita-nia jejún ka abstinénsia hosi dezeju, hosi gostu mundu nian, atu nune'e ita fó netik fatin ba Maromak, ita fó netik tempu ba Maromak, atu Maromak hetan fatin iha ita-nia an, atu nune'e nia bele fó kbiit santidade nian ne'ebé mak halo ita sai saseluk Maromak nian ba ema seluk.